Lahori jana long ihumahem kong long inuramuni raphan ahiring tangrak pen kapatong. MS Jinthong lem satum patur pipongsi ingdeng plike brap pli ningkane sekben epoi mei pamanpon. Karbi Longri Presbyterian Church Sainach Dongkamukam Pastorate Risonim Somai pi pamanpon. Ingdeng pli MEC Football Tournament surihinira ingkoi rapho sarupathar MEC lapen deupani MEC aterana tumangbong kapatupong. Aprangsi Birta kila rado anaphan gardong bajirlo gardong non adaba Birta longpen samyu jang terangpi non arjuik tha Birtang tonpen. Khatkhati police station ke parlo Lahorijan NH 38 Atobar Kalimandir dungalong ihum NL 07 CC 8001 ahem konglong bokojan pen Lahorijan anat ke dam bom hot towarari ke dam bom inuraphan ahiring tangrak pen patong pon phitlong adungarai ke doatum cerap cetudun si aringahu kisu aphan tong si kotpen multi specialist hospital along anpong si silang ponlo aringahu kisu bangphu sambhu ghosh bokojan alubari CRPF ke masor pusi pachinipon इनको पान का ना आ रहा था ना तो यहाँ पे पान आ रहा था पानी यहाँ देखिए पानी गिरा हुआ है यहाँ से मारा है टूट के वहाँ में गिरा है पूरा ब्लड हो गया अब वो तो पूरा आराम से सो रहा है वो जो लड़का अभी एक्सीडेंट हुआ जख्मी वो कहाँ का था बुगजन का था हम लोग कभी चंदा कंटेंट आया था हम लोग दुर्गा पूजा कमेटी से MS Jinthong lem satum patur pipongsi ingdeng plike brap pli ningkane sekben epoi mei pamanpon. Jinthong lem samai phu longsing krula pen chunbang dorsing hanse tum kachari pona meyalong aluhiaman pen KEEC Deputy Speaker Avijit Kru Jinthong Block Education Board Chairman Bidya Singh Tisu Society Department ARCS Dilop Dandali atumpen Chenglok bang pharu isisusi members atum chetongdon. Lapen lapu aluhi sarpu KEEC Deputy Speaker Avijit Kru alangli Jinthong lem saphan ration card ami dorde anki KEEC CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli phan pak pharoner ke ration card pharman nangchuning ripipon pupusi lamchak chipitekang Lapen Jinthong lem samen pen ambulance sitami MLE abang phukang bai juddet lote pipajer ponpo lapen Jinthong lems IB tami repairing ponang lapen barpi barsu kachitia hemsu tami mesen pen kimponang pupusi lamchak chipipon sang sigilo chok bon pusi kakachini chok itu kali magalang apran frang ayem IMC tum tal support langke alang litum sitami kateni lone kachini ne lone nang thandekan kider nili tame ningkane thom mangke lem submitting mangke nang tonglon kunira tekilo stak pini si nili nang thandekan lem salong ke ilitum sang likelong totally lapen lem salong tangka ke dam tang lapen ahina puthak dorsing hansi Jinthong lems chun bang pen than pongsi members do anje dom sarpen surihini ra inkoira pho inkoira troka bangki Jinthong lems pen son pli asai ke claim japhan chingwai ponlo Sonsi hen upakhiti hansu katiki thermit katiki kovia klim karchi ponja phan jedom sarpen lamrai dengpon amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta level so to receive equally I on behalf of Reverend Jinthong Lems LTD Secretary Nijang Karbi Long ke parlo jengkharong supiarlo ke do Jayon Monduli Kardo Mahemalong Dongkamukam Pastorate Risonimsu Amaipi Phongkrihini Pamanpon Dongkamukam Pastorate Risonimsu Amai Katukavi Rutrok Sidupusi Pachinipon Kedamtang Chiti ni Pai Krihini Arni Pen Pangcheng Pongsi Chiti ni Pai Kripli Arni Mesen Pen Pachun Ponlo Labangso Kangdu Kardo Mameyalong Dongkamukam Pastorate Queer Atumpen Lunchito Parjupon Lapen break jam a branch pen nangachitong dun atum pentami lunchito parjupon. Bangso Dongkamukam Pastorate Risonimsu Amaipi Phongkrihinialong delegates pachetong bangpho ke praner ke patum chetong dun. Lapen manpeng ke do monduli asar missionary members kadukavi bang pharuhini sosia muluk chetongpon
Hanjang Langso Sport Association ke patua klamalong ingdeng pli inter MEC football tournament kicing pon. Kicing siar ni sarupathar MEC pen deupani MEC atum pen patupon lo. Sarupathar MEC atum ketek muchota jok kicing si ke patu je pahai ponder lo. Lasu ka patu panalong aluhiaman pen MEC sangpi kadom terang pi Hanjang Langso Sport Association mai pu JC pathak Bokojan Lems Junbang Samson timung atum pen chinglok Kitigiding atum cetong nusi ingdeng pli inter MEC football tournament ke patu along RD bidun. Non ke bangji citi ni phai ingkoira isi arni Borjan MEC lapen Bokojan MEC atum pensi patu pon tupo. Bokojan pen Rajib Sondrong pi Karbi Longri Abirta. Pinya Abirta lansi kangton lo kardom.